Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêrlar benim kollegalarım, bu Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyanın haber redaktoru, Gagauziya şannı jurnalisti Tatyana Stavilova. Çok saa ol, Tatyana, ani buldunuz vakıt da geldiniz, katılêrsınız programamıza. Hem dä Gagauziya şannı jurnalisti Zinaida Kanţer. Çok saa olun, Zinaida, siz dä, ani buldunuz vakıt da geldiniz yazılım deyni bir lääzımnı programa. Zaman hayır olsun. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Saygılı siiredicilär hem dä musaafirlär, nicä bileriz, bu yıl oktyabrın 29-unda Gagauziya radio televizionu tamannadı 18 yaşını, nasıl cümnä kompaniyanın statusunda çalışêr. Çok yıllık zaamet, profesionallık hem avtonomiyada yayınnamak için çalışannar şanı adları hem dä diplomnarı kablettilär, angılarını baaşladı Gagauziya Halk Topluşun hem dä Bakannık komitetin temsilcileri. İlktän teklif ederim siiredelim süjeti, nasıl bu yortulu olay geçti, ondan sora ilerledecez konumuzu. Gagauziya radio televizion cümnä kompaniyasının yortulu oluşunda şannı adları açıklarkana, haklı informaţiyayı siiredicilerä, cümneyä var olan oluşlar, olaylar, insannar için hergün haberleri etiştirmäk için avtonomiyanın öndercilii şükürlemäk laflarınnan çalışannara danıştı. За многолетний добросовестный труд в средствах массовой информации, высокий профессионализм, значительный вклад в развитие Mass-media uurunda çok yıllık zaamet için, profesionallık hem jurnalistikayı, gagauz dilini ilerletmäk için hem radio televizionuna cümnä kompaniyası statusunun 18-inci yaşı için Gagauziya radio televizionu cümnä kompaniyası şannı jurnalisti adını haber redaktoru Stavilova Tatyana kabletti. Радиотелевизиону Ставиловой Татьяне Леонидовне. Gagauz televideniyenin hem radionun yayınnarın hep bir işlemesi için Gagauziya radio televizionunun şannı çalışanı adını cümnä kompaniyanın baş injeneri Bulgaru Yaroslav kabletti. Gagauziyanın Bakannık komitetin hem Halk Topluşun adından ödüllemäklän sizi kutlêêrız, başarıları dileeriz. Diplom sizin çalışmanız için veriler. Gagauz dilin ilerlemesi için özel dikkatlı bügündä öndercilär Gagauziya radio televizion cümnä kompaniyanın jurnalistlerinä dooruttular. Çalışmak yılların içindä gagauz televideniyası hem radiosu o meydan oldu, neredä cannı gagauz dili öter, neredä programalar hem haberlär halkımızın millet varlıını açıklêêrlar. Gagauziyanın şannı jurnalisti adını Zinaida Kanţer, Alöna Terzi, Svetlana Dimitroglo, Marina Topal, İrina Karaman kablettilär. Saygılı diplomunu Lüdmila Novak kazandı. Gagauziya radio televizion cümnä kompaniyası statusunun 18-inci yılı kompaniyanın missiyasını belli eder. Gagauziyanın sesi olarak, angısı insannarı laf, kultura hem dil aşırı birleştirer. Svetlana Dimitroglo, Grigoriy Stavilov, Artöm Topal, GRT Haberlär. Paalı benim kollegalarım, hepsi bu yılların içindä Tatyana Leonidovna hem dä siz, Zinaida Mihaylovna, çalışêrsınız Gagauziyanın hem dä bütünnä dünneyin tek kompaniyasında, angısı 24 saat gagauz dilindä yayınnêêr türlü programaları hem dä haberleri üç dildä: gagauz, rus hem dä devlet dillerindä. Bu cuvaplı işi haber uurunda siz, Tatyana Leonidovna, götürersiniz diil bir yıl. Bu günnär siz kablettiniz Gagauziyanın şannı jurnalisti adını. Söleseniz, ne duygular sizi kaplêêrlar ondan sora, nicä Gagauziya şannı jurnalisti adı sizä verildi? Bu sürpriz gibi mi oldu sizin için? Polina Dmitrievna, şükür ederim, ani teklif ettiniz bizi bu programaya. Söleyecäm, ani herzaman, açan bizim işimizi not alêrlar, bu bizä deyni önemni hem sevindirer bizi. Çünkü jurnalistlerin işi, beki, bir taraftan ilin görüner, ama o hep o kadar diil ilin, çünkü cuvapçılık büük. Bu bana deyni, elbetki, sürpriz gibi oldu, hem bir gözäl sürpriz gibi. Bän bilerim, ani Gagauziyada var şannı jurnalistlär, angıları herzaman bizä deyni örnek oldular bu iştä. Biz dä hep istärdik olmaa nicä onnar. Da şindi isteerim nışannamaa, ani Bu nışanı, bu ödülü ileri dooru da lääzım yapmaa ölä, ki bu doorudan olsun. Ani bizä dooru bu ödülleri verdilär, ki biz ileri dooru da kendi işimizi dooru hem açık götürelim. Bu bir stimul olêr. Dooru sölediniz, sanêrım, Zinaida Mihaylovna da kayıl bununnan. Siz ne duyêrsınız? Çünkü bu günnär sizä verildi bu Gagauziya şannı jurnalist adı, Zinaida Mihaylovna. Bän her kerä söleyim, ne kadar da ad insana verilmesin, ne kadar da diplom verilmesin, diplomnar pençerä etindä kalêrlar, tozlanêrlar, ama insan lääzım bütün yaşamını kalmaa, hem dä lääzım işlemää. En büük, deyecez, bizä baaşış o insannarın, deyecez, lafları. Açan insan karşı geler bizä sokakta ya da başka erlerdä dä söleerlär, ani biz sizi bileriz, biz sizi siirederiz, siz gözäl programmaları götürersiniz, te bu en paalı bizä deyni. Tatyana Leonidovna, siz nicä haber redaktoru söleseniz, ne soy kriteriyalara görä siz belli edersiniz, ani haber önemni hem dä aktual? En ilk, angı prinţipä görä bän ayırêrım haberleri, onun önemni. Çünkü o olsun herbir insana deyni yakın hem meraklı. İnsan büünkü günä taa sık isteer kendi bakışını açıklamaa pensiyalar için, kazanç paraları için, mediţina koşulları için. Te bu önemni temalar bizdä herzaman ilk erdä durêrlar. Taa sora herbir haber lääzım dooru olsun, herbir fakt lääzım dooru olsun. Biz herzaman çalışêrız kontrol etmää, herbir sayı dooru olsun. Bu ikinci. Hem dä taa bir önemni prinţip, ki herbir haberdä olsunnar hepsi bakışlar. Olarsa bir problema, bir konflikt, bir dartışmak, hepsi tarafları biz gösterelim. Hepsi taraflara lääzım vermää kolaylık kendi bakışlarını açıklamaa. Olêr ölä, ani diil hepsi isteer kendi bakışını açıklamaa, ozaman biz lääzım bizim süjetlarımızda söleyelim, ani verdik kolaylıı, insan kendi bakışını açıklasın, ama o bu hakı kullanmadı. Bu da önemni, ki insannar bilsinnär, ani biz herzaman hepsinä açık işleeriz. Bu bana deyni te üç prinţip, angısına görä biz lääzım çalışalım. Zinaida Mihaylovna, söleseniz, ne yardımcı olêr dooru hem dä açık informaţiya vermää nicä haberlerdä, ölä dä programmalarda? Ne olsa, kim yardımcı olêr? Ne yardımcı olêr sizä vermää dooru informaţiyayı? Nicä haberlerdä, ölä dä programmalarda? Çünkü bän sayêrım, ani bizim televideniyamız, angısında biz 20 yıl çalışêrız, bu, deyecez, televideniya, angısı savaşêr hergün dooru haberleri vermää. Çünkü, deyecez, nicä rus dilindä var жёлтая пресса, angısı kaçêr sıcak faktların ardından, nicä söleyecez, angısı savaşêr insanın yaşamasından çıkarmaa nesoy da bir skandal, deyecez, kötü işleri. Biz ölä bir televideniya, ani savaşêrız insana açıktan, doorudan göstermää haberleri, nicä onnar var. Varsaydı yangın, biz göstereriz yangını. Varsaydı bir oturuş, biz göstereriz oturuşu. Biz savaşmêêrız o oturuşun içindän nesoy da aaramaa skandalları da, biz diiliz ölä televideniya. Biz maasuz televideniya, angısı gider, nicä bizim sloganımızda var, halklan bilä, biz gideriz insannan bilä. Da bizä pek önemli, ki bizi inansınnar insannar, biz dä onnara dooru haberleri, dooru hem dä meraklı programmaları verelim. Hem dä isteerim eklemää taa bir iş, ki bizim haberlerimiz dooru olsunnar, biz lääzım birkaç sızıntı kullanalım. Olarsa bir önemni kural, angısını bekim kuvet giriştirer, biz lääzım ofiţial sızıntılarını kullanalım, kuvetleri, bakannıklara danışalım. Hem dä bundan kaarä danışalım o kurumnara, angıları bu kuralları işlettireceklär ileri dooru. Çünkü iki ya da üç beki dä sızıntı olarsa, biz sade ozaman var nicä kontrol edelim, dooru mu bu fakt, bu informaţiya olêr. Biri var nicä bizä sölesin, ani bu diil dooru. Ozaman lääzım taa ayırmaa beki sızıntıları, angılarından biz taa var nicä üürenelim, dooru mu bu iş, osa diil dooru. Çünkü bir insan sölärsä, taa yok nicä inanmaa, dooru bu osa diil. Lääzım birkaç sızıntı alalım da bunu kontrol edelim. Nicä ayırêrsınız sızıntıları feyklardan? Te bu pek önemli soruş. Sanêrım, ani bizim siiredicilär beni annêêrlar şindi, ne isteerim sormaa, çünkü buluşup ta benimnän sorêrlar. Söleseniz dooru, Polina Dmitrievna, siz bilersiniz, nicä ayırmaa açık informaţiyayı, dooru informaţiyayı feyklardan. İlk bän herzaman aaraştırêrım türlü saytları, türlü haber sızıntılarını. Bu ilk. Bän şindän sora bilerim, angı sızıntılarda var nicä feyk olsun. Bu sızıntılar herzaman çoktan da bölä işi yapêrlar. Bän şindän sora bilerim, kimi inanmaa, osa kimi inanmamaa. Bu ilk, hem dä olarsa da ofiţial sızıntısı, angısı bizä deyni nesoysa haber açıklêêr, biz bu da haberi şindi zamandaş kurallara görä hep lääzım kontrol edelim. İlktän, taa açan beki 5 yıl geeri, 10 yıl geeri bizä sölärdilär, açan sizä ofiţial kuvetleri naşeysä annadêrlar, siz var nicä buna inanasınız da yazasınız kendi haberinizdä. Ama bitki yıllarda bizä söleerlär, ani hep okadar ofiţial kişi dä olarsa, siz hep okadar lääzım onun laflarını hep kontrol edäsiniz. Bu iştä bizä sık dokumentlär yardımcı olêrlar, lääzım açmaa kanonnarı, dokumentleri, görmää kendi gözlerinnän, ne orada yazılı, angı sayılar var. Siz redaktor olarak bunu pek islää annêêrsınız hem dä bilersiniz. Ama almaa büünkü günnär, nicä bizim insan, işçi insan, angısı kırlarda mı deyecez işleer, osa başka mı erlerdä, ayırsınnar feykları haber sızıntılarından? Bu ilin diil, söleyecäm hepsi insannara, çünkü bilärkän, neyä lääzım inanmaa, lääzım pek çok okumaa hem dä başka türlü sızıntıları. Siz okuyarkan sade bir-iki sızıntıyı, siz bunu taa annamêêrsınız. Siz lääzım aaraştırasınız. Hem dä herzaman seslärkän bir kimseyi lääzım düşünmää. Var nicä mi ona inanmaa, osa yok nicä. Kritika analizini yapmaa herbir işä. Ama hep okadar söleyecäm, ani lääzım türlü sızıntıları, türlü televideniyaları bakmaa, türlü saytları okumaa, beki radio sızıntılarını da işitmää. Ozaman siz üüreneceniz duymaa, neredä feyk. Saa olun, Tatyana Leonidovna. Zinaida Mihaylovna, sizin bakışınıza görä, ne diişti jurnalistikada bitki yıllar, sizin bakışınıza görä? Benim bakışıma görä, jurnalistikada bitki yıllar diişti, nicä deyecez, mobilnost. Bitki yıllar çoyu jurnalistika geçti soţial baalantılara, internetä. Onun için jurnalistlär şindi, deyecez, ileri vardı, şindi onnar var haber agentstvoları, angıları savaşêrlar ilk üürenmää haberleri, sora da biz dä onnardan alêrız. Ama biz dä savaşêrız onnarın ardına gitmää, çünkü büün kim ilk verdi haberi, onu ilk okudular. Büün kim ilk hem dooru onu verdi, insan ona da çekiler. Onun için jurnalistika oldu taa mobil. Jurnalistika başladı girmää, nicä insannar çoyu deer, gençlär televizor büün pek siirek siireder. Onnar hepsicii oturêrlar TikTok, Telegram, WhatsApp, başka erlerdä, neredä büün haberleri var. Nicä bu, deyecez, bu olay oldu, deyecez, 5-10 minuttan o var internettä. A televizorda onu siireder taa avşamüstü. O siireder onu taa geniştän, deyecez, 3 mü, 4 minut. Ama o isteer üürenmää şindi, te ne oldu. O girer mobil cep telefonuna da orada bakêr. Tatyana Leonidovna, ayırarkana temaları, ne kadar önemli sizä deyni insannarın bakışları? Pek önemli. Biz cümnä kompaniyası uurunda çalışêrız. Bu üzerä bizim için insannarın bakışları herzaman lääzım olsun önemli. Hem dä bän açan bizim haberlerimizi bakêrım, bana taa meraklı görmää insannarın bakışlarını, insannarın açıklamaklarını. Çünkü herzaman sade kuvetleri işitmää, bu biraz bizä deyni diil ölä meraklı olêr, nesoy insannar açan söleerlär, onnar kendi fikirlerini açıklêêrlar. Bana deyni en meraklı. Bän mayıl olêrım insannara, angıları büünkü gün korkmêêrlar, vererlär bizä intervyuları. Biz dä çalışêrız onnar için o temaları, angıları onnara taa meraklı, biz dä çalışêrız onnarı açıklamaa. Buna deyni bu temaları, soţial tarafından temaları en önemni insannar için. Bana geler, ani çoyu insannar soţial temalarını severlär, kultura temalarını. Biz bileriz, ani sport temasını da pek severlär, çünkü Zinaida yapêr türlü reportajları sportçular için. Pek çok layk toplêêrız bu reportajları açıklarkan soţial baalantılarda. Beki dä çiftçilik teması pek önemni, Zinaida hep yapêr bu haberleri. Var pek çok tema, angıları vererlär insannara umut, beki taa pozitiv insannar kendi duysunnar, kendilerini duysunnar. Çünkü politika hem ekonomika, onnarda biz taa sık problemaları açıklêêrız, türlü konfliktleri, insannar, bana geler, pek gücenerlär, açan bakêrlar bu haberleri. Onnar hep o kadar isteerlär, nesoysa pozitiv olsun her erdä, hem haberlerdä, hem programalarda. Bu üzerä çalışêrız taa çok pozitiv temaları göstermää. Nesoy kalitelär lääzım olsunnar zamandaş jurnalistlerdä, Zinaida Mihaylovna? Zamandaş jurnalistlerindä, bän sayêrım, ilk bu lääzım olsun insannık, bu lääzım sevmäk kendi işini, hem bu lääzım sendä olsun istemäk vermää insannara dooru haberleri. Lääzım olsun, bizim üüredicilär bizä deerlär, jurnalistı ayaklar doyurêrlar. Tatyana Leonidovna, nesoy diiştilär haberlär soţial baalantıların peydalamalarından sora? Soţial haberleri, soţial baalantılarında haberlär peydalandıynan, haberlär oldular taa kısa. Onnarda en önemni işlär şindi gösteriler, çünkü insannar soţial baalantılarında sevmeerlär bakmaa büük haberleri. Orada lääzım taa kısa haberleri koymaa, çünkü insannar hızlı-hızlı okuyup, lääzım taa çok haber üürensinnär. Büünkü bizim yaşamamız ölä biraz zorca oldu. Biz her zaman çalışêrız taa çok iş yapmaa, her zaman hızlı-hızlı nereysä gideriz. Da insannar bölä üürendilär hızlı-hızlı üürenmää ne olêr. Bu üzerä dä lääzım çalışmaa taa kısa haberleri yapmaa. Hem insannar bilsinnär kısa zamanda ne oldu avtonomiyamızda. Zinaida Mihaylovna, oldular mı nesoysa fors-majorlar sizin işinizdä, angıları büünkü günnerdä brakmêêrlar sizi raat? Olduysa, örnek gibi birini siz açıklasanız. Bölä fors-major bendä yoktu, çünkü bän buldum, deyecez, ii konuşmaları benim kahramannarımnan sport uurunda da, çiftçilik uurunda da. Biz biri-birimizi yarım laftan annêêrız. Tatyana Leonidovna, söleseniz, işinizdä olêrlar mı ölä olaylar, açan canlı yayında lääzım kabletmää hızlı kararları? Olarsaydılar, nicä çıkêrsınız bu durumdan? Pek sık olêrlar bölä olaylar, ama bu bizim içindeki işimiz. Olêr ölä, ani bizim efirimizdä canlı yayında biz sık seçimneri göstereriz. Da olêr ölä, ani bitki minutta peydalanêr ölä bir haber, angısını numadikat şindi lääzım canlı yayında göstermää. Biz ölä hızlı gireriz studiyamıza, ani bizim diktorlarımız da bölä üürendilär, ani şindi lääzımsa, şindi yapêrız. Onnar okuyêrlar, hiç dä zorluk bundan duymêêrlar. Bu alim profesional tarafından bir kalite. Ölä deyecez, zor durumnar yoktular benim praktikamda. Her zaman çalışêrız canlı yayında plana görä işlemää. Olêrlar mı ölä durumnar, açan haberleri lääzım diiştirmää ya da çıkarmaa taman o zaman, açan deyecez, çekeder efir? Pek sık. Pek sık, çünkü haberlär her zaman geçerlär kontroldan da görärkän birkaç yanlışlık, onnarı lääzım doorudalım. Da bu yapılêr may haberlär çıkıncasına o vakıdadan. Diiştireriz, yapêrız, koyêrız, hepsi gözäl olsun. Bu stresli işä şindän sora sınaştık. Bu bizim için bir kural oldu alim. Çünkü bununnan yaşêêrsınız çok yıllar. Ölä. Şindi var bir soruşum ikinizä dä. Zinaida Mihaylovna, çekedecäm sizdän. Var mı zamanda jurnalistikada gelecää feykların hem dä informaţiya kavgaların bitirmää? Var. Neçin yok? Zaman da jurnalistikanın var gelecää her kerä. Sade soruş onda, nicä insan işleer. İnsan işlärsä, sevärsä dä insannara vermää fake, deyecez, kendi prestiji için, ki onu görsünnär, siiretsinnär, te bän böläyim mi, ozaman uzak gidecek o insan. Ama biz, sanêrım, ani biz Tatyana Leonidovnanın sizinnän barabar bu kompaniyada bölä işlän zanaatlanmêêrız, savaşêrız dooru yoldan gitmää da işlemää bizim insannara deyni. Tatyana Leonidovna, ne isteersiniz eklemää? O, fake'lardan ölä zor kurtaracez bizim işimizi, çünkü insan inanarsa, искусственный интеллект bizdä peydalandı. Bu iş pek zorladêr bizim işimizi, çünkü pek sık peydalanêrlar ölä videolar, angılarını siiredärkän hiç annamêêrsın, bu aslı mı iş, osa diil aslı. Bu üzerä bän sanêrım, ani ileri dooru jurnalistlerä dä pek zor olacek, çünkü bu videolar, fake videoları, angılarında var ofiţial kişileri, angıları hiç bu işi sölämedilär, ama bu intellektin yardımınnan yaptılar ölä, ani insan söleer bu işi. Da biz açan göreriz bu videoyu, lääzım annayalım, bu aslı mı video, osa diil aslı. Var nicä mi onu almaa haberlerä, osa diil lääzım mı almaa bu videoyu haberlerä. Da benim bakışıma görä, ileri dooru bu videoların sayısı sade zeedelenecek. Bu üzerä biz dä lääzım olalım taa atent hem üürenelim dooru annamaa, bu fake, osa diil fake. Bu pek zorladacek bizim işimizi ileri dooru. Bän ölä sanêrım. Şindi bän ekleyecäm senin lafına. Gerçektän okudum, Aziyanın bir devletindä, Tacikistanda mı, Türkmenistanda, yalan sölämeyim deyni, kabledildi kanon, ani insannar, angıları yapêrlar türlü video, искусственный intellektin yardımınnan, lääzım olacek haberlesinnär koyarkan internedä, ani video yapıldı, çünkü orada bakılı ceza. Eer bir kerä, iki kerä dooru bu haberlämäseydilär, ozaman onnara olacek taa büük cezalar. Bu yapılı onun için, ki insan annasın, ne yapılı искусственный intellektin, ne dä halis. Siz halizdän, Zinaida Mihaylovna, inanêrsınız mı büünkü günnär искусственный intellektä? Bän söleyim, ani искусственный интеллект, o bir yardımcı, o diil панацея. Çünkü açan искусственный intellektä dä girersin, orada her kerä aşaada yazêr, ani onda da var nicä olsun yannışlıklar. O diil 100% söleer dooru, ama yardımcı gibi var nicä olsun. Paalı benim kollegalarım, da programanın sonunda, elbetki, sizin büün var kolayınız danışasınız başka jurnalistlerä dä, bizim kollegalara da, angıları hep kazandılar, söleyecez, Gagauziya şannı jurnalist adını çok yılların izmeti için bizim kompaniyada. Çünkü bilersin, ani bizim kompaniyanın baş davası bu ilerletmää, korumaa hem dä zenginnetmää bizim adetlerimizi, dilimizi, dinimizi hem dä kulturamızı. Pek sevinerim, ani var taa benim kollegalarım, angıları hep kazandılar bu ödülü. Onnarın yaptıkları pek önemli. Kimi onnardan gagauz dilini ilerlederlär, kimi onnardan pek aktiv katılêrlar bizim kompaniyamızın işinä, başka taraftan da beki politika uurunda da kendilerini aktiv göstererlär, politika programalarını götürärkän. Bän bilerim, ani tehnika tarafından da bizim kollegamız kabletti bölä ödülü, o da çalışêr bizim kompaniyamız tehnika tarafından ilerlesin. Var kollegam Lüdmila Novak, angısı kazandı şannı diplomu, ama onda da var stimul ileri dooru çalışmaa. Bän umutlanêrım, ani onda da olacek gelecektä bölä bir ödül. Var Valentina Çoban, o da pek talantlı bir jurnalist. Umutlanêrım, ani o da gelecektä kabledecek bölä bir ödülü, çünkü hepsimiz yapêrız bir işi. Hepsimiz çalışêrız biri-birimizä yardım etmää. Var kollektivdä, nicä dä her erdä, başka bakışlar, ama hep o kadar biz her zaman çalışêrız biri-birimizä yardım etmää, nicä söledim, hem dä bir niyetä gitmää. Açıklamaa Gagauziyamıza onun yaşamasını, insannar annasınnar, nicä ilerleer Gagauziyamız, hem dä yapmaa ölä, ki bizim işimizi taa üüsek uura kaldırmaa. Bu bizim niyetimiz, bizim davamız da bir erdä bu uurda çalışêrız. Zinaida Mihaylovna, ne söleyeceniz? İsteerim sölemää, var ölä bir laf, nicä gemiyi adlayacan, ölä dä gidecek. 18 yıl geeri deyecez, cümnä kompaniyası kuruldu. 30 yıldan zeedä dä, deyecez, Gagauz televizionu kuruldu. Onun için biz bu geminin içindä bir birleşik komanda, angısı götürer onu ileri, götürer insannara dooru haberleri. İsteerim çok saa ol demää Gagauziyanın kuvetlerinä dä, angıları esap aldılar bizim komandamızı, angısı işleer barabar, götürer işi mutlaka her gün gagauz, rus hem rumın dillerindä. Onun için isteerim dilemää bizim kolegalara da, hepsimizä, bizä olsun saalık, olsun usluluk hem dä ölä ileri dooru da bölä birleşik komandaylan işleyelim. O kadar çok yıl, nasıl Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyası çalışêr. Da sade şindi esap aldılar bizi Gagauziya Halk Topluşunun hem dä Bakannık komitetinin temsilcileri. Halizdän, kolegalarım, isteerim sölemää, ani pek sevinerim hem dä hodullanêrım sizinnän, ani etiştik o vakıda da siz kazandınız, ani bizim kuvetlär halizdän aldılar esaba sizin dä işinizi, da verdilär sizä bu gözäl, üüsek ordennarı, söleyecez. Da sanêrım, ani ileri dooru da onnar da yardımcı olaceklar, nicä bizim, ölä dä sizin işinizdä. Gagauziya gün-gündän programası yaklaştı sonuna. Taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundular benim kolegalarım, bu Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyanın haber redaktoru, Gagauziya şannı jurnalisti Tatyana Stavilova hem dä Gagauziya şannı jurnalisti Zinaida Kanţer. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.